Salamu alaikum. Nafikiri ama, wanu, ikadabidi fanye video yinu lika Ermadi. Izo Ermadi ndo arambia, ani, karidjare, mraba jeshi Komori karidjaelewa. Lidja zatru harumwa le jumba lahatru la ambassade ya Komori. Ikahudja, riyetsi message, osoni mwe e balozi wahatru, ngadjala rihundru mwananyasi mdzima yaka pvanu, onde yako biro. Nde daula yahatru, mwawanike autorisation beshi kale opvanu. Pvatsu likodja rilahe pvanu. Rilahe ne madhwamana hatru. Ikaye djumwa, eka Mungu apvendze. Djuhana mo. Ngarihundra nao pia pvo ambassade, yapvo ambassade ngaudjoka malaho, ba ngapvo sisi, tsona pvanu ralala, apvo heni mwananyasi ushiyo. Ye interview yinu, uono, ye tabu. Yona hunu, ye lazima rihundrane wa ambassade ye djumwa, saa raru, ridje, ridjuwe bwe shawiri yahatru, mana risa rilemewa. Wadzadze hatru walemewa, no wanashe hatru, wananyasi wakodja ha unono, walemewa wazidi uwade, rahana uwo wa ubala udja hunu, apvo tsi ngarilahao pvanu. Ye djumwa, eka Mungu apvendze, eni mndru na balemba mkoba yahahe, idje rikentsi pvo ambassade, ese ngaridjo hanyisa, pvo ngaramba ondro, wasa ngwadjo enda ho ambassadeur, wende walale, wasaya ribakishe ambassade, rilale ambassade. Wassalamu alaikum. Bo, mama narongowe yapvo tsena, ya, tsangisa mbapvi. Assalamu alaikum. Wami tsidja hunu ha uwade. Djara kodjo zunguha shikali, basi ndezo zarongola pvapvo, na Mwezi Mungu narivukishe. Djara razunguha maradhi yangina. Tsidja pvanu nakodjo buze billet yangu tsirengewa zi 70 euros. Kila siku risonda regere buziwa zi billet. Kila siku risonda regere de le premier, de le deux, de le huit, de le cinq. Tama dzarilemewa. Karisina tsena mpesa. Swiha isenda yepvunguha. Rilemewa na murisaidie rishike dzatru pare malagoni atru ivo. Leo ndo ambassade kasina tantronge orambiye tsena. Leo rambilwa ri de le 1er juillet. Karisijua siki le 1er juillet, bari twambilwa tini. Babo risimtumeni nde wanyu. Maislamu nde wasi, nde wasi, nde Komori. Muridiriki ivo. Salamu alaikum. Nafikiri ama, wanu, ikadabidi fanye video yinu lika Ermadi. Izo Ermadi ndo arambia, ani, karidjare, mraba jeshi Komori karidjaelewa. Lidja zatru harumwa le jumba lahatru la ambassade ya Komori. Ikahudja, riyetsi message, osoni mwe e balozi wahatru, ngadjala rihundru mwananyasi mdzima yaka pvanu, onde yako biro, yatse message yahatru kaya, e djumwa eka Mungu apvendze, ngaridjao pvanu sontsi pia ridje ridjuwe. Muhundre solution, wahundre solution yahatru, mana eli Ermadi warambia, ama tsi zamba, wamba uka kwatsina tabu, ngwadjo djo djuse voli yao beshi kama udu, kwambilwa. She tabu, madhwamana hatru. Hatru ripata wanu, karitsina maritsisa, ala karitsu shangaza mndru, karika hudja, ili to shahidi pvanu. Harumwa le jumba la, kaye djumwa, eka Mungu apvendze, saa raru, ngarihundrano pvanu, eka kapvatsi solution, yoshinda warambiye, ngaridjo hanyisa ngapvo wadjo lala hunu ambassade, ngapvo wanusu wadjo enda ho ambassadeur ndo alale pvamwe nde dhwamana hatru. Wende mana ya hatru hunu ndasi. Apvo, iyo nde mbapvi nakandza rambe kwezi watukufu. Apvo, ikatru mwanayi, ngamsasama le pengwe. Sha fikira ma iyo nde message, wanama, wambari rambe pvanu. Wassalamu alaikum. Salamu alaikum. Mimi message yangu ngireshe daula ya Komori, madhwamana hatru wa Komori. Lingo hi wareshelo lingo hi sondelo ushindi. Na ristahamili kado zindji, yo mana nasi waka Dar es Salaam, wapvepva, yo mana nasi waka Dubai, wapvepva, riono wananyasi waka Maurice, wapvepva. Il est temps, e sirikali ya Komori, wareshele lingo hi pvapvanu, ushindi pvanu wendji walo hunu, wanu wawali, wadjiliya wanazioni. Kapvatsi, ngapvo wadjiliya na maleteni. Izo ndrongoo izo pia, zilizojiri zaha usazimisa. Pvena usiku, Ermadi ngwendo wa rechange ya billet, wa rechange ya confirmation na mapesa tsi mashashi. Rika utsaha kwezi, e message yinu ripveshe daula ya Komori. Wafanye taratibu, dingohi, waauni wandru walo Bushini. Bo wandru walo Bushini, wandru wa Berger wa hunu, waswandisa tulo mwandani. Wandru wandjia harumwa ze loteli, wasa wahisa mapesa. Donc, wandru walo hunu, wasa wandisa souffrir. Narikera dono kane baraka. Izo zafanyiswa na wananyasi wa Dar es Salaam, izo zafanyiswa na wananyasi wa Dubai, izo zafanyiswa na wananyasi wa Maurice. Izo zafanyiswa na Komori, izo zafanyiswa na Bushini. Watsirentsi, turi négligé, baini tsi haki. Wandru walo hunu, ngamna watoto watru, ngamna watabiyao. Leo usiku msono heya. Leo agence, leo ambassade, leo ridja harumwa ambassade ya Komori. Ridja pvanu karidja reze fidjo. Ridja ritekeleze ze fikira zahatru, ne maonyo yahatru rilo nayo ya ukana ngaritabihao. Déjà ngapvo wandru wakana visa ya mwezi mdzima, déjà sa watimizi mezi miraru. Wasa watimizi mezi mine. Izo ndrongoo izo pia, wanadamu wa pia, ra fikira, ra mali, ra nvuu, isazihisa. Donc izo ndrongoo izo, kaziritabishao. Hautimizi, kautsaha nipveshe message ya ambassade wahatru. Ambassade wahatru, nao ni wende autorité zao, zana kutoka ufanya hunu, Bushini, ye lazimu uri mhonda, hama ndapvo radja pvanu leo. Yake radhi, pvapvanu, Wakomori walo hunu, edhwamana yaho pia, ndio boda hana djura. Kena ndrongoo yadjoka ufanya, wake namna ya ushinda, wandru wao wadjuliziwa, ba hena usiku wadzadze hatru. Sisi ngasi mashababi wakati ndo tendwa rishinde. Hena usiku wadzadze hatru, hawo wanashe hatru, wanashe ushinda, kanga wanshi wa hule. Na mdji woka, ye Bushini nuku, na wanshi wa hule, kana tso ushinda hena usiku watso djo pvamba tsa djibani. Donc, narifanye namna, e balozi wahatru, wahundre namna ya ukana wandru wanu wadjuliziwa, sabu zi, na pvo siku ya bulwa, sa tsi hena mndru tsi ndo kodjo usoma, tsi hena mndru tsi ndo koshinda hundra masiliano yaho. Donc, na wabuhe namna ya ukana, eka telefoni, ama ni namna za mbishonga za teknoloji, ezo ndrongoo zo pia, wandru wadjuliziwa. Sha, na mendjezo zimwe nama ya ndjeza pvanu ya ukana ya djumwa eka Mngu apvendze, insha Allah, ngaridjo dja pvanu, karitsudja ha fidjo, karitsudja ha baya, ngaridjo rihundre maelezo zaidi, ili rihundre namna ya ukana rishinde roha harumwa ntsi ya mulingwani, mseza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo. Abo sazi, sabo nari, sabo, bomba, abo de ali loko, abo ressortissants ikao wa Bushini, wadjo handza wa, ndimvanzi ya wasezao, dja wa bloqué hunu kwatsudjuwa ngwafanyao dje, wadja harumwa le daho la Komori. Lisaidiha, lisaidihao no maraiya ikao wa harumwa ntsi ya Bushini ili wadje wahundre dalao wapvire, eka Mngu apvendze.